Friends song 8 pass ni job vacancy tui faikya nor kisa sal sugang samani tongo je comment khainai 8 pass ni job vacancy faikya kisa video slamai nai sadi hnai nai friend tini abon bagai 8 pass ni job vacancy phaiman bagai rong bagai video slamjaka tini ni ob bidin bisti nor saimanai o jaga apply baike khlainai tai nor beton bwsang manai post ni bumung tamung nai obos norok joto details o bidin bisingte kaisa kaisa kaham ke saimanai friend norok naitung di paithak jora 8 pass ni badi tongo kobong monoro 10 pass 12 pass graduate brong bagi boro vacancy tongo joto detail of notification ni o bidin bisingte norok kaham ke saimanai sang asler ke sanglasini bidin digina friend song omo tipra hastini job vacancy phai sok wajak tipra hastio tongni je job khani musungnai norong baganya tini o notification norok notification bisingte joto no kaham ke details saimanai keseng sanglasini friend song notification ongkorman to bisi balayakho friend song notification ongkorman in date ke norong nui tongo 8 tarik 5 2025 notification no release khlaijaka tai oro apply khlaina bagai date jaka omangke 17 tarik 5 2025 ni simi start angkha tai 16 tarik 6 2025 jorotei norok o post ni o vacancy ni bagai ne apply khlaimanai friend sangte nailene o jaga nangkomon details oro online ni bisingte apply ma khlainai omong ke friend song permanent job ya mo 11 month ni bagai norok no contract basis job langjangnai tai o job norok no extend khlainai 11 mas ni saite ba bisi pano bari mano ni jodi performance kaham hangkai friend song tai mo job kono somoy pano off bongi thangmano obo he hini boro or clear ba no mention khlai ri ka friend song noro notification kaham ke toise norok pore neman phenai on revision ni link ri wanang o video description box or thangani norok notification download khlainai toise norok ni mokol paithang pore neman nai friend sing taw kaisa kaisa ka naithlain oro post ni bumung tai o jaga vacancy busuk phaikya salary busuk mannai oborok sing tam lainai friend pulion sing lainai yango normoi tongo oro number jak serial number tai o jaga post ni bumung on pore number of post borjak friend song tai oro apply khaina bagi qualification tai experience og bwsang nangnai bo rukha tai yang yagra phasing last to oro kenorok ni salary bo o jaga o bwsak mannai obono borok rei rekha friend sangtam lainai ek number post ni amake ophthalmic assistant ni bagani o jaga o vacancy phaisok phaijak o jaga o sini 20 total vacancy phaikya one bising ST rong bagani 6 ta tongo vacancy tai abon pore norok nugui tongo UR ni bagui 3 ta bahige oro jotni bagani no category wise vacancy bagai reja friend o jaga apply khlaina thangka norok ni qualification nangnai oro science tönne jorike bo 12 pass jang kenoro apply khlaimannai tai abon logi 2 bosani diploma bo sanjaka diploma in optometry tönne kebo 2 bosani diploma khlaijak tongkai noro apply khlaimannai friend o jaga norok salary bo mannai salary ke norok 20000 khlai protect mas beton manai thanai friend sing o mahke yang kaisa kaisa te truk naithalena or kubangmono post ni bumung tai vacancy tongo norok nain mannai o notification download khlainai obosai naidi norok ono video description box o notification link rirwana omtai thangai obosai norok o notification download khlainai norok nainadi tai norok ni qualification ni onusare norok bo post ni bagani apply khlainai norok oro naimannai oro kwbangma tongo 10 12 tai graduate brong ni bagai onek no o jaga o alada paben oro qualification ni onusare salary bo rijak kwbangma baksa o bahike rijak friend song norok o jaga o keboni phano salary sem noklak friend o jaga sang kwbangma nailene tebo nangkukmani vacancy tongo jaga o subdivisional program manager rong bagui tongo oro sini ST rong bagani 2 ta vacancy phaisok phaijak tai o jaga apply khaina thangka post graduate ongna nangnai friend song o bahike borok saka oro post graduate degree in health management tönne jorike bo post graduate ungjak tongkhanaro apply khaimannai o bahike ka friend song tai o jaga 1 year ni diploma computer application ni bagui bo sanjaka o bahike norok nugui tongo details tai oro salary bo norok mannai 32000 protect mas friend sing oborok to naileke tabuk ang nongo je puljao samani 8 pass ni vacancy tongo nanya o 8 pass ni vacancy ang nongno phunugana tai jara abonai sagang teksa oro nakumani community health officer ni bagui oro vacancy phaisok phaijak ST rong bagani 17 ta belekin kwbang friend song tai o jaga apply khaina thangkan rok oro GNM nursing
complete ngjang nangnai tai BSc nursing complete ngjak borok wera apply khlaimannai community health officer ni bagui ni friend o jaga norok salary mannai moke 25,000 khlainai protect mas norok mannai oba ke norok oro clear beben nugui tongo tai oro tongpiro norok tebo kaham ke porni mane friend song o jaga tebo nakumani tebo kaham ke details jang obrong asa santalia tamni ke video to belai logi thangnai abon bagui nai norok bo video lo khangkai nanya bo selajago ke abon bagui nai asuk omorong no kaisa kaisa jotono detail babe sana thalia ke ad pass ni vacancy ang nong phungno friend song norok no tabuk norok nai tongdi or kubongman tongo lab technician rong bagui boro job vacancy paisa bojak borong bagui bo tongo je janjani qualification ni orsere o jaga o post ni bagui apply khaimannai ANM ni batongo friend song jotono no oro belai kheno nakumani oro kubongmani no oro vacancy paisa bojak friend song nugui tongo engineer rong ni batongo PhD khaijak rong batongo bewnin tong friend song kasang o jaga o amorong asnan thalia jang nong no phungna mani 8 pass ni omni ang nong ta phungnai yang last year norong nugui tongo 105 number omong ke pion ni ST rong bagi duita ojo apply khanya thanga ke class 8 pass jang no apply khlaimannai salary norong mannai 9,000 protect mas tai tekse tongoro 106 number tongoro ke van driver ni baganya S3 bagi kaisa oro bo 8 pass jak ngangkai norok logio norok ni valid driving license tongkangkai no ngo oro bo norok protect mas 9,000 khlainai beton mannai ke driver ni tongo 107 number oro bo S3 rong bai kaisa oro bo class 8 pass jak tai driving license tongkangkai no norok o driver ni bagui bo apply khlaimannai oro ke masik beton mannai 12,000 khlainai ke friend khaklaya norok o jaga clear babe jotono saiman kana hnai goro text tang pro 103 number mo khen data entry operator ni bagi botongo S3 rong bagi duita o jaga apply khan rong ni bachelor degree in STEM from any recognized university of Hikasika friend song tai 1 year ni norong ni computer application over tai jorike diploma khajik tongke 1 year ni norok apply khlaimannai ge khaklaya norok clear kana hnai bidin bisingtei tai ang nongno oro vacancy to kwbangma no oro 107 ta o jaga post paisa bajak tai salary bo alada alada nongno saka pilyaw no ke bahki apply khainai obo sang tabuk nalisinai o jaga nangkukmani obono tai norok ni o jaga exam boktrang no bo nongno phungnai friend song nai tongni paithak jara o details songno bo norok saimana bagui ke friend o jaga sungnalinai term and condition o re clear babe nongni selection process bahki angnai o jaga o oborong bro clear babe re tai o jaga norok ni o jaga writing test rok na hajangnai oborong no borok sikya norok nugui tong clear babe result of the 100% writing test o bai kerok norok nugui tong kaisa kaisa naithing si friend song tai norok ni cut off marks ni bagi boro sirka clear babe no tai norok ni age o jaga apply khain tangke busuk boson simi busuk boson joti narak jangnai busuk tam lainai koro borok saka 18 থেকে 40 boson bisingo jengi tongnai apply khlaimannai tai norok ni age no count khainai 31/3/2025 date no tuinai norok ni umur no count khainai borok tai o jaga norok nugui tongo age relaxation borojak omong ke 5 year jara ST tai AC candidate borok ni bagai nai ke 45 year ngi tong phano norok apply khaimannai je ST AC candidate rok ge friend obon pore sungtem nalinai reservation policy rok oro tebo kaham ke details rajak rok anga so nai thalia ke norok ni o jaga nangkukmani oro document rong bagi sikya submission of false document obrong tönjei borok sikya ke omorok sang asuk nalia je nangmani obono o video sang kaham ke saimalene ke norok nugui tong friend song o jaga 30 number mok belai important application fee no tönjei borok sikya o jaga norok application fee nangnai o post ni o vacancy ni bagai apply khaina thang ke 200 taka tai norok o payment no rimannai oro UPI ni bisingtei NEF ni bisingtei abhaike borok or nong no oro facility rekha tai jori norok account no direct bong ni account bo daimano account number norok nugui tongo jagao bebung clear be roja IFSC code rok tai Punjab National Bank o mahikra borok ni account bank ni bumrok borok jotono saka hangka friend norok omtibo borok no payment khlaimannai 200 taka application fee ke friend aboni pore sungyang tem nalina nakuman details ongtei admit card nongno tei borok saka friend song
Ke oro norok nugi tongo norok ni admit card rok norok o jaga exam tomar nai friend chong o exam norok ni bo jaga bo thayo klainai aborok no borok admit card ni bisingtini nongno saklai ranai aborok norok wana kwrwi ko admit card bahai manai abo nongno sawana borok olo borok ni je official website ni bisingtini norok saklai rwana exam norok ni admit card bufro download khlaimanai aborok no borok the norok sobsong ni borok ni website no share khaima tongnai je puro hai kaban norok mail rwana apply khlai puro mail lo phono borok norok no saklai rwana norok ni admit card bufro norok download khlaimanai exam ni bagai nai go friend chong omono norok simon kana jotan detail babe tai 15 number tongo kaisa mo important mo bhaino aro singkisa kam kana lene omongkai norok je apply khlainai abo website thangi khlainai abo borok oro ririka borok ni official website o website thangi norok apply ma khlainai omono borok ni official website ang o video ni description box o link ri ono apply khlaijangnai omdei thangi norok apply khlaimannai hingke friend song tini video asung sinai norok naitong norokno belai belai kina hambai paiflai maro tamni kan norok tini sijorok tei anung bai kwrwngwi tongma bagwi tei yom haikano kwrwngwi tongdi olobo tamni hingke norok kwtal job notification manai tongna bagwi o channel ni bisingtwi ke bara hakotini job notification bo norok manai tipra hastini job notification bo norok mannai gawa hakin norok kwrwngwi tongdo channel bai sob somoi tipra hastini kwtal job notification tei bara hakotini kwtal job notification no manai tongna bagwi ke friend tini video sing sinai norok nai tongna paithogo hai belai belai kana hambai ang bai 300 tei kwrwngwi tongma bagwi nai